alaftaka tonyafo, although he belongs to a political party. And the war is obvious. Until momo hadamadi wo hadamading. It can belong either a religion or an organization or a political party. This is obvious. So niko munayatin na Talib Bensouda betara opposition. Oto obekelete la hakili doyaleta ni la miran taya. Because jumale be dunia kono miya lonko muntuma long NPP nata. Muntuma. So niko Gambia dingu benyanta tarla NPP la ni mantara NPP dro ibe bond la mansakunda doku otole wale malla fike teje Gambia la fento hani yatrebe doko ke ka nyama alnga mira jande alnga mira jambake bi ni yatra ko Talib Bensouda e doko minke KMC baroyo kenun Gambia nko munam fam kiti talabe kelabang election court he is going to win overwhelmingly. Gambia bebe karte o chikale badi lala. Niatra talibia doko minke KMC baroye woleke hani banyun fandama. Gambia bese karte o chikale yadi yala. Bara man doku ke aman sobeya ate amira ko kafo dronko His Excellency wodronomu wodro nyin title le baro batandi ako anata nyalo Talib Bensouda le kan sign. So Gambian Kolu alinga finti. KMC Kolu ali finti in large numbers aleta Talib Bensouda defend. Alte leba nafa kono ntede nintata lifo famala Gambia nkam malule ka kaito fay KMC kom. Kaito ka fay siloka. Fente fo KMC be seneari nyami. How decent, how clean that place is. How decent Talib Bensouda is. He's working for every single Gambians. Be Baroko, because mune atin na Talib Bensouda betara opposition. Ate baro fa tarta opposition fa kita president. He baro hakilo kete jam fa bakele. Baro. Alonko ala drone la mansabaya. O drone mu labanna. Ite preside ya kela dunia kono. Ite marar kela dunia kono. Mimbe tambila fira ona la mararola. Bari baro molu minulu kete nyori. Mbe example kilim fole. Former Murtani la president Alebi. He was in their prison. Wadi soto to ngabe lopitano to. Man kendea. Andu niya bondi lopitano de ba murundi la prison le. I Murtani Mara. He was the commander-in-chief. In fact, during coalition government winter, Yaya Jammeh Balanda, wo Murtani president, ay signaje leke Gambia pour kana ani Yaya Jammeh kadiam. Wo president mi ya lonko biabe prison. Was he not a commander-in-chief? Niya wo fo we kaiko in few years time ebe tara larim prison le. Abafule nyale mata because sembe sifa min benna. Baro ebe tilimbali yake kan Gambia non la nak. Ebe tilimbali yake kan Gambian kolu la. Ye fango wara Gambian kolu miliyete sindi. Ebe jin kamfa minna. Ila dokun tayalomu, ila sobe ya baliyalomu, ila dokun no baliya wala adna Gambia di uluman karte o faye. Ni wole ye kamfa. Ha, baro ifango kungo kuntu. Ye fanfay bakono. Woman kente la problem yalo ne kat ko Gambian kolu de i man carte o fayite pour yete tambi nyato 2021 ye wolon so wo kamfa mimbela ni amuta ko okay sign maybe UDPB ila potential people olu mbatunga wolu target but Talib is working very hard and KMC ngalon na alla alkalolu altakela ngalon ne ko alla alkalolu wolube tarlan dolube tarlan nafiki yalle be tarra dogola because of palaso ite sonna tonya fola bar kansulol minul yalon kalbe KMC alsal hakilol to back ibe molu nyor use la lu konole ibe mil infiltrate la to go against KMC
bari Gambia dingul wol nyaabe yelerine yalon ne mune keta KMC yalon ne mune dokul keta KMC Baro, you are in record. You are in record. Ila actions are in record. Ila Musa Drame. Anyom minister Sobe, anyom minister Furingo. Anyom minister Furingo. And neneman soto Gambia. But Musa Drame is using you because Musa Drame be jikirin yinako. Musa Drame be jikirin yinako. Ite baro ibate murundi la cabinet because ite Musa Drame bondila. Andu ita falin na carbon the local government because yalo nako local government and lands tinyaro mimbe ketaje andu idaba ko kotole ne ano ale molla kenolu beta bari nite baro fata alama jam falela ibe landi la dinkan dinne kono ini wo fengol titade ise wolonje baake hadumo nyantale ya kanyam ha inyantale hadumo kanyam baake Niano ye commission muwanning killing be set KMC kama. Nkoiko KMC albe commission o set laje about kuolu minul keta KMC anila employmental kake nyadile anika contractual issue nyadile. Baro molla central government audit report ol fintita jang. Baro etelete kututela. Baro itela uselessness every day woka la fale ete amirako ka haftani nyimal dung diplomat sol binale be dunne be fintila e ba fole his excellency ni tata dami sojarol be salute la ete amira wolom president yati lumbe sila o sojarol wolle be bulo sitila ni me keku ni ya keku maku saku imam maku ite sakula it's obvious ni aje Gambia dingul ka diamu ite kanteng ite mi ya lonko you are the number one Gambian mi ya lonko ite le maratan tel la fengo bela ite lom bankola alfadi ite ma molu choki foka molu talandi ni aje banku dingul be diamu le kanteng ijiko le ya sabu jika kende tela baro ijiko mambete ya handomanding ka talib witch hunt alkali commission ole set area council mi ya lonko itela central government buka hani bututu di walla wonyantal malulal de albuka subvention o di any of the area councils ngamira nite ko itela afta tonyale sabatin la bankoka inyanta folole fang la bundal ngamira audit report of fintita janne mi president's office fango maji wo audit report o le itebe luwaye santole ite barobe luwaye santole so wo audit report o aliyale singolu lowo kan afelenti auditor general nga kala mutala ko a resign tale alba no kan primary ala palaso bara mi tandal lako ay min fo Gambian ko ya bula minna ate kalindita minna abe odo ko le taman la andu it have to be implement baro enyante hakilo tula baki Musa Drame wolu Musa Drame manke mo kendeti Musa Drame amanke tonya moti Musa Drame man sobe ya Musa Drame be tinyaro min bela Gambian ko ya lonne niya mutako niye nyinkelo mu itela tinyaro lu be mabola wallahi Musa Drame ike fanne nene Talib Bensouda, continue your good work. But KMC Nkolu, Nalia Mirako, ebe UDP le kelekan. Nalia Mirako ebe UDP le kelekan. Abal bulu. Talib, wole yalla silo lu kan dada. Ayal bondika puchuku pachaka jiolu kono. Ay KMC seneyandi bi ni futata KMC ifango ka kontan bari ni ali nene ikoybe mo furingo natilal kunto because nga mimmoy wala mu bamba baro barindiw
pour ka o samba nan atela patio okay I right soto le nano ala patio ya londe bari fodum Gambia dum nyanta kala barola family taltiba so dinkende te o patio kono mimbe KMC NPP se millondi namanke baro fango barindi image fengo ka soto dawo da Gambia bi baro laftala la mole taraje baro laftala la moye taraje yalon Mr. Sakoli Banna Sanu, let me tell you one thing. Mantere ila rubbish. I'm not going to entertain it here. Nimbe kumo mimfoke ebuka hadamadin kumo moy. Ye fali nono ni atre wole susu ta ye lamoy wola. Whether I am doing politics or I am talking to sensible Gambians. Ni te fali mabe bularim baro no kan because I'll tell ya mutale ko. Look, mbemim fole, if you do not want to watch, I am not talking about politics. I am talking about something. If mama min kata Gambia banko kan talib ben suda be wala keka ni baro kaba yabula ni mol kombe o fala ka fombe political foga. If you tell me any rubbish, you can tell me. Anyway, I'm not wasting my time on you. I'll tell you follow that. So, the KMC people, Aliaje Janne, Talib Ben Suda took $20 million ka dundi KMC youth soul kuntu. Ka business ota ka create youth soul in KMC. Employment be KMC a moming employ KMC alafonye in the Gambia, which of the municipalities, which of the administrative areas, even the central government for baroyo mo fa employ laba. So ni KMC nkola aliya mutako nyimu political quality or nyimu UDP quality. I am telling you, ni momo lafta ke dabula Gambia la destruction or kono. Yetani commissioner ya support. Yes, if Talib did a corrupt attitude, anyanta investigate lale. But ifo muneketa KMC. Ngamira Senab Martin. Miye tinyaro ke faye nyun KMC la documento la purkata ka collateralo nyini wala at the bank. Talib nata o kalamuta. Talib yaje ko this is something wrong. Sign. CEO miye corruption kuoki woning altel Musa Dramé barobe dining and wining la miye wo corruption o block alko bi albe commission o set la wala kama al commission o set bara la commission o nin silo le manta andun Gambian people should demand for public nyin commission o anyanta kala anyanta tar public nyanta a lonnale amanyan na kala secret commission anyanta kelal commune TRRC keta nyami journalist ya access sotoje andu ya televise anyanta kelal public commission lati anyanta televise lale andu the journalists have to get access to that so that witness will be testify la minala chairman commission molu ani lead council because lead council wo nteni wo bele nteni wo le karankilingoke nyola iko mi nyanta kala lead consulti nga lonne Momodu Mbalo. He is a friend, he is not an intimate friend, but Hani B nabe WhatsApp group killing. Hani B mbebe WhatsApp group killing. Momodu Mbalo. Momodu Mbalo la kumo mina wotole. He is a friend, mba advice lale. Mba advice la bake. Mamadou Mbalo ayalon ne ko nte Musa nga lon ne ko ani Musa Dramé kontako sotole. Andu Musa Dramé kata nokan. Andu mte fawle tata at the Supreme Court nga Mamadou Mbalo ni Musa Dramé la interactions je. Nte. Billahi wallahi tallahi saligio le bembala. Mbota salfana le sallam be aransaro batula. Mina salila. Mamadou Mbalo ayalon ne ko ani Musa Dramé they got interaction ate wolon whatever plan beje Mamadou Mbalo ni Musa Dramé le se wolon no bari mina la wala ko wotole so
Momadou Mbalo, I know him ko birinta ba lonna na be ye doku killing ole karanta dula killing nte Momadou Mbalo nga lonna ko he's a funny guy anganio a beteata. But manipulation, he is somebody minka fanke ko ntema wori kula. But Momadou Mbalo, if they use you against the will of Gambian people, alonko ibela future, ibela tinyakan ila family, very decent family, ibela family tinyala. I am telling you, Musa Drame nene mete long. But because you work very hard, pour yela certificate role soto. Itata studied, yellow karang, inata. Do not allow Musa Drame to manipulate you. Gambia bele alonko ini Musa Drame kontako soto. Gambia bele ke ni Musa Drame at the Supreme Court. So, woman nu. So, ite la keo lead consulti. Ite ma wo experience ba fang soto follow at that place. Mune yati nebe ite ke la lead consult in that commission. Ite nene man commission fang. Nene man ke hani clerkot even a commissioner. But he picked to be a lead counsel in this commission. Why? This is the question Gambian people are asking. And do you have that rapport with Musa Drame? Musa Drame, it's a Gambia destroy Nola. Allah is watching you. Nko ikela leka sino. Nibe la ribe sino la. Mune ikela sino kalamutaleba. Ebuka kalamuta. Isi fan wara nyaonya ingani yo se sunka nyaonya isi corrupt nyaonya wallahi Allah will expose you. Keep fighting decent Gambian people. Yalong time o minne Senab Martin suspend ite yalong Senab Martin hani kabrabe CEO yala almost iko every for Monday lomba for lunjuma every day ikakatela office le to make reports there. Gambian kole o belo. Ni bela karambal yala, ibela tole yala, ibela lombal yala, yenyum fali yala keja, yenyum registration la voters card da lal, ye sambe fan la suo kono, pour yeta registration o keje. Yala ye ol be kejan. Ite mo pisal limbality, because you were an agent, ika clearance drone ke molye. You are a hungry person. Imagine be left, right, and center. Ibe kenol buchala dawoda diate. Fo ite amira Gambian. Ite amira Gambian kol wolmu tole wolleti. Gambian kol manke toleti. Ime fa ole respect. Ntenge yalon koy nteni ite be nyaay nyoje court dulale. Biring UDP la petitiono la kitio. Andu yalon ko ntenge teni mbalo jele. Kodi. Ninga fani ya foja. Nyeni mbalo jele, andu ini mbalo be diamona, ini mba ya bulo muta, albe taman tamawala. Kodi, yalong billahi wallahi, ni make. Ngoye salgiole benna. I have no reason pour kana si janga fani ya fo. Momadou Mbalo, nyelon, kunung, I even plan to call you. Ila nomba bembule. Let Musa Drame use you, yet the hardworking Gambian people, minuli ya lonko ebe doko ke kana banko iteke moti mi ya lonko is going to damage that. Puruka itandila ko, president la ego, Musa Drame la ego nteba satisfy no la liele. Ima wo experience soto, puri yeteke lead consulti, woto. Bari sila mi ya njakal fam Gambia la judiciary. Manjaki tijeba, jola tijeba, mandinka tijeba, Salla, Cham, and Mbalo. Yet our Supreme Court, Jallo, Ba, Si, Mbay. Yeah, Fonyin Sidol, Walter Gambia bang. The judiciary is been dominated by the fullers now. Ntamu fulolet. Min komi pullo tigi. Fulolu be jiko minke kan Gambia manyinya. Imaje fulado yentel fulolu be disgrace. Wo Dr. Sunkandim Bari. Imaje ay minke. Fula o fula. Ntemu fuloleti. Ntatitala gine nkonga right le soto. Gine ko gine dingule right min soto je. Hani mu fuloti. So Gambia dingu min mu fuloti ye right bele soto Gambia. Mo man siyeti Gambia. So fulate bola nan gine.
amanta nin silola aya fil kontel nga right min soto na banko ka nyanta o right la soto fontel be nyim banko min kan jang bi fontel nga right min soto jang tubabol yela right min soto jang fontel nga o right la soto jang yes mune atin na nga soto because ntata nin silola ka ke la o kaitolu soto jaman la passport ni ba dile le kamune foye e kaitan dilale ko bist du herzlich willkommen zu unserer Gesellschaft. Bist du jetzt ein Deutscher? Bist du eingebürgert? Ich kann vorher. Du bist jetzt eingebürgert. In der Tafel German Dingo ko bist du eingebürgert. Eingebürgert wolle illa fatan kanne. Und diese Papiere gehört zu der deutschen Gesellschaft. Wenn du was hier gemacht, wir nehmen das zurück. Ich kann vorher. Ibe jaman din juma la jaman di ya tala bulu ika luntan lela jaman di ya tebulu bari nintel ngo fo Gambia al kon tribalistale fo jamanul tribalistale jang haniye passport o soto there is a crime near wol keje ke la passport o busilale ye sendi la original banko kan even though nibe Gambia nin jaman la passport o tala sain ika Gambia passport o sendile pour ye jantata andu niya sendi president ka kaitile safe o certificate o ika wole sambana ya sambe kaitandi go yes yentela banku di ya nga sendile andu ya accept so ni Dr. Barry mala doctorate soto nyadi maro ni wol kata si koy ka fo mole ko nte tata la nganna soveke ha fulol ko niaje man carte o fay e carte o fay baroye because e silata le mandin ko la aggression la fula juma fonda manke mandin ko fo fonda manke fulol fo barita la fula ya benta ñaar fo etele la fula ya benta ñaato mandin ka juma le nene fula intimidate alka alka faniafo because albe palasi nyinola because alia fille ko ku fula ku dantal le beje ni jututa mandin ko la baroke tala man sakundal ni usenu dabo neng baroke tala man sakundal ni mandin ko lu neng baroke tala man sakundal nyine ya tinna albebe nyine kekam because amala government form follow albebe nyine kekam pour abal tala no nyami in his government because albe barola ali ala mira nyale long bare momo koy be siti la nyin si kuola ala ma wo mari ala ya akoro kupi ta fa ko ngoka yes muntuma lo nganyin long nte nene bukanna fula ya fa long because I was in the mix of mandinkas mo nene fa ma fonni kangolom ka fo fulanding mandinkanding surwandi hani mandinkol mol ka fo le ko mandinkanding jolanding fenkending kangolo mu wote wo mati na koy jututela mandinga sate jelle bije mi ya lon koy ka surwal tambindi kekela almamol ni ata koy jututela walle ka fulol tambindi ikekela almamol ite Asan Jallow mi ya lon ko itele be justice chief justice yala fo bansan kol mete fama ke almamodi mo kende ba raji chorno Bubakar wala ya tinna mbe molu danila mu alsi kam fa nyawonya Asan Jallow kamma dukara la fama la ko landi fama wo mu keba kende baleti wole islamo le balundi na banko kan wole islamo le balundi na banko kan andum alka kuma dolu fo nkaka wolu fo mo se kam fa nyawonya mo la family Kenya alinga wolandi niya na banko la kumof ni denta wala ila family wotutete labulu ni yano yela family ni ya ye kuke man kuke telka fewo fenkela life kon ibe ala tarla jele alinga unyola family la ko lande ngadiamu banko la kola alinga banko la kumof
Musa Drame ye Gambia dingel la kumbondi ka Gambia dingulu bondi la dulalu to kata ka wafu banku din kote ngo molia mafoko banku din mafoko banku din kote ngo molu ikana investment la banko kan ma wofo se investment na banko kan Alinso namuso la kan kolde Alinso family ko lo mo allo demandre bien le fait masa bagar ko Nicolo de bulu ata sa santra kile belto tron no belto tron no na fengera ka belto sa belto kile ni mo bonita Babale yo muneta wakilla kileta Ahmadiyya hospital ba ita o boro ni yake ita musu ne okay alhekatu alo ni family e kumandi foye attend alhekatu baake alhekatu yeah so mimbi je wolo mu nyinti ko banku di ya mu momo la wajibole ti kaloyla bankoye andun siyo nko siyo ala le nda ayem bondi siyo lu kono mune ba tinande lan tel ko ala yo minke ntel ko be ala blame la wala why momo si man fisia city thank you Absaho he's a very hard working guy so we both have to stand and do KMC ko nyanta fintilale ye nyin demand ko why government wanted to do this and do ake public scrutiny ake public commission ode akana ke commission de mi yalongo mbekara moylal ko tenintende ya fintini ko ka TRRC bondi nyami the public need to demand that so that ngalo witness jum halle bitalaje because they can yalong ngamol jelebe safero ke kan ha chiamano honestale fenke honestale there is no honest person in this almalon ko set jallo be jeleba Mam said Jallo. Ale mam said Jallo lon. Ale mam said Jallo lon neba. Mam said kabrin tel din abe area council. Mam said mi ya lon ko nyanta te kiskisil. E ko ka wole samba KMC commissioner. Mam said le abota kelanu West Coast Brikama area council la CEO tino. Atata retired. Hanu bebeje. Alaju be Brikama area council benyami. So ilafta le Gambia la council be ke wala nyama ba. Ebe tinya. Ngamira fanaka e commissioner set no Brikama area council la kama. Gambian kolte diam late because woluman tara doku keka. Gambian call nyantalo na la mune be caring. Well, you don't need to sorry me. I don't care about you. Ila sorry or you don't sorry me. If it is your opinion, ila opinion, I think albuka molla kaol lemoy. I don't even bother myself whether you are apologizing or it's fine that you apologize. Let's move on. Yes, let's move on. I don't waste my time on you. So, mimbije wolo munyintiko. Brikama area council. Ambenga loneko ika kodo min soto a council te Gambia min ka soto. Baralta Brikama jube. Al Brikama jube. Itaman commissioner seto kama. Brikama area council la chiamano miya lonko. Akamusol abuse.
faka fo musole ko ni council yen ni ki mbe kono malale inin dingolo bina atena la musolu wona ke ni aje mbenyim fango fola ni ya fo sate o kono ya ke sate o bari office ni ye wala use because ntela hajite ani musula because musu kuntaw drone ne babula la no kan bawo li alo na ka te futul ana la musolo. So if Gambians want to fold their hand nkafuko moleko trust na justice system all Jumal Lebeje, which people are they independent? Jumal Lebeje, are those people independent? Your commission or mol select nyadile. How do they select the lead council? Ya select nyadile. Your commission or mol select nyadile. Ye select nyadile. Criteria Jumal le used to select them. For Musa Drame adiata teledro mbekarle select la. Ye justice minister about justice minister mbenga alone go wo kai is there to serve Barrow's ego. Mbenga wolon. So e kai ko nsulata nyinela. Wo justice minister mbenga alonko is serving Barrow. So ni kai ko okay saying a more sotole who want to stop Talib ka Gambia destroy and it's going to be Momodu Mbalo. Ali Momodu Mbalo keje. How is Mbalo selected to be the lead counsel at that place? How? Well, Mbalo, as I tell you, you are a friend, you are a brother. But I will be honest because this is Gambia position now. Gambia is bigger than me and you. Ntenite be enrolled ta kukulingolo to. Yalo nengalo. Hani bimbe wo kukulingolo yen connect fonga WhatsApp group o soto. Kodi. Good. Andum tonyalo mu niaje ndistanta nani holiday flolu be mingeke Gambia separate from you people but because dalila le fanam bembulu mune yatina because nteka diamu political platform le andal telu jama bal konal bebe mansakunda do kuolela nko ikanna mira ko altelleka information fo nyankanta la haji tinya wala yatina nal distant hanin nata Gambia nal ko but wotumo minna ngamira there was a time nenengal invite le fal nata ya nga kontongoke nga grilloke nga drinkol min nga chata je up to one of my friend ya da fango yele nyi ko nyuko bar boy laftale politico bula nga look at you nga address al fangol be nyala je nga ko for am I doing politics to talk about my country, to talk about the good welfare of you people? You talking about kombe political akonyo ko no ma understand onyanka, you need to listen them. Yes, Abubakar Mohammed, niyo from nte sola because mimu problem moti Musa Drame be tribal wall create kan Gambia and he want to use the Fullers to do that for him. And we Fullers, we are decent people and decent Gambian as any other tribes. For Manjak loyalty Gambia, for Karonika loyalty, for Jola loyalty. Ate wolu use nola because wolu te sonne la nyin kukunta. Our judiciary has been compromised in the sun. Iko fulo nianing sayani malolae. Ikaka sayale ta. Siyo fele min lafita molu chokola. Bari binga jika sifa minjente labadin dolu la. Jakalo warta alinkana so wala ibe fulo min kontila Gambia mi yalonko aba komo kontila man fula amman mandinka ma man surwa ma man jola ma man serere ma man karoninka ma aman siya ntelom kelenti
alin kana son pisalo kama ila doku no balia kama ibentel use kan tel ketel la jorangolti alin kana son ala ni adama baro doku no nun ko talib ben suday doku no nyami abe ñu struggle mi natakela Gambiankol sulata dokulal. Gambiankol want to go to hospital. Gambiankol laftale eta marseoto. Fengolu pe ta ke kanyami Gambia fanya ntakila wala nya. Emaje bi modole ataya fonko bondi. Ni lafta ata kembo sukuro ataya half kaso aning kembo sukuro aning ataya ni nana tako $44. Wotumo ikawo soto wolu be sa soto no less than $10. Wo be bintenal telmil be ka diamuja nterebe bungulo no la nyaadi le Gambia wen ninga min soto janga be kinna dimbale pour la baluo Yakub says you can do it if you want to live you can live o muila opinion lati it's your opinion definitely I don't know yemune mean ko people are looking low upon you. You are looking low upon yourself because it means afetendi. It man confidence soto e fangot. Why can't you defend yourself? Why can't you discuss with people without in it sonkala in it fenkel? But it ko moli molla miranya ibuka mo hadama dingula sondo mo murano. If you want to live, you welcome. It is a democratic country. If you want to live UDP, womanke UDP la motot. UDP la moto mu minti, wolom they want to bring people together. So molka minfo. Ite do stop nola. Jumal le kafo. Ngamira baro le ka siol kumandi jang. Ka siol jutundi UDP la. Ka wol brand ko wol musi patile bari wo molu fanal hakilolu doyata imam baro nyini ka sanji jalleta bije foyma wo kala mutanu. Munat ne ma nyini ibalo na wolo to tonya teje. So I am telling you, my brother, ila decision whatever you want to do, it's up to you. I am not here to convince anybody stay or go. More convince la wala. Everybody have to know by yourself. Whoever want to go, you can go. Ntede principle leatin antebe UDP. As long as those principles are there, I'm going to die for that political party because I know they are on the right course. Thank you. Peace, Kamara. So, this is it. Ransaro felenta sita, mina baksola audio play lale, ngata salinga ala tentu. Because, ni man sali. Ni lumi nebe mfiri fatila. Alteta raja albasa fel dron RIP. So, alimbala nga sali. Because lafta baksola kuo diamula domanding. Nsina, after nsina, thank you. Alse wala mo itari nga sali. Auzubillahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. The Right Honorable Fabakar Kekendo Tombonjato Jata, the party leader of APRC, the President of the Republic of the Gambia, Commander-in-Chief of the Gambia Armed Forces, Alhaji Adama Preston Barrow. Bemfinti danane pruka APRC dingolu. Kali yamari yamarlo meya lonko. Mo besi tenku. Ye duatron. Ye ke lua kantalati. APRC dingolu. Alatalla manso kola. The Right Honorable Fabakar Kekendo Tombonjato Jata. Ola keta molti meni ya lonko. Ngandaki nye koto. Pour sol baji nyolo inila moli bona Equatorial Guinea yena Gambia jam. Moto B. Ko kurunding aye taki. Ani kuya kona bata kono. Moto ko utuno ovento lekam.
woto ni wodduno bentol kan ngamira ko sa tomon ali yesilodi molla security ko security le ka tamale bare kam menje ko kono kam menno je bala wol mo be honta solati wol mo be kettingol wol malla fi adam barola kayrola sako gambera kayrola sako ya jamera kayrola wallahi billahi talla men be bal president baro ala talla manso wala en kafundi ko kelin nakam bankola kayro bankola kilimba kiliya bankola nyomuto ngake ba kilim fa kilinde wala en dol kafundi kan pour ngaje noko ngemurundi la siran kon bari tonya hakil to site wallahi billahi tallahi many ke advice they are totally advising wrong ntol ngakko kurundinke abeni la kairo abeni la tanko abeni la yirwaka bari president baro akel to site male billahi tallahi ni man sakunda mennu koy man la fi la president yala iman carte o fay ibinani sila dolla wasilo ni kilembe ol konon folo pour ka mek soko solbaji na la molo ikana tara kairo kono ikana tare singo kan ikantol provo kanta makamo jin dina dia mo no politiko nko tonya solbaji la ko ye sana sabari jube ye mo fa kanyi jube wol bebe tamale singo ajuru molo men be tamale singo jammen ye ko ke men tamit an solbaji ko mamoy ko solbaji na ta mola arrest mamoy ko solbaji le kol kenen kamoy le rek am solbaji ko ya jamme ko solbaji ko e ko ya jamme ko wodam mal bare ma tumi mo fala na manaje mo fa ko wodo president baro bi yes it's true sa fono ko na seo bungo bimbe seo bungo afiti da nyakarado la me yana ko ani ko ya letana bara ni ko ya hani sai mamuta ko ni ko ya nga memmuta je wala mu nyenti ko security le bela do ko kela yala investigation e call back ya juben fon ferending afinta akoita ya bondi yodo bantol ma ñunu sama na njam pour que sama na may tude ntolo date ko to me ya lon ko ntol lebe kala sababu ngoti ka khadama ni ngol bondina ila taradu lalto kana janke soro yimban auzu billahi minash shaitani arrajim auzu billahi minash shaitani arrajim auzu billahi minash shaitani alomar alay tankala data je bin data je so APRC nga men fali yen ale wuli nga na député o londi dula beto yalon ko dolu itamata nyame be nga lonne adu tamata nyame adu nga menu fo adu lafta me solo wol yeka ni wol mankeno momo ela fudo sika e bota damendo e muriki ndaga wala jejede momo ela fudo sika e bota damendo e muriki nga na député o londe ala mutandi ngobu ko buwo dom wallahi billahi ta'ala ninga na député o londe jam billahi wallahi ta'ala through this wallahi billahi ta'ala député mo ne fembe ko sotla ne ala sot molu pareta nyame pour ko wata do bay because ni ko façon de bakar ya not part of it. I will never be part of it and I am not going to condone it and I will not be part of it whatever. I fought tooth and nail to make sure President Barrow go back to his seat. And I need to be heard and to be listened and to be respected. If that is not there, for conclusion. Odonga mo be tentu na le jay APRC al nga ñew muta bakili fakili nga niyoli yesene a ñoy nga keloke na APRC dingoli yela kayro soto ye muru ila bungol kono mobe nanan nga banko do ko ke biko APRC manso
Yo, ala baraka bake. Ala baraka. Mba fola mobe takabalala. Mbal kontron. Kotaki. Bakso jete. Dukare, nyimposo no ni momo sa keno audioti. Lafta kila pour bakso jete ya moy. Ni mo sa keno audioti. Janimba dia mo start la. Can somebody tell me ko yes, drong, please. Ni min sa keno audioti. Because bakso jete kumol milu fojang. Mina murundi la kumol lekan. Ate ya mirale ko ate be dasari nyamin ntelebe wole nyama. Nyim bakso jete. Bakso imam futa. Imam futa. Isondo mo imam futa. Barimbe sondo mo futa ndilele. Yalon konko le balla konko tole malti. Altel ya mirale ko albe Gambia dingulu fealale. Para alale bal busala Gambia dingulu ye nak. Ntelma haji sotal ni Adama Barola coalition kuto. Haji tente woto. I have no business there because tonya mal kafunde fania wala al kafunde. Ngoy tonya mu ala talenti. Kamunya kasabari akoleata baki. Kamunya kasabari akoleata baba bakele ni munya tafango bake sabarta bake molka fala buka hanyi. Ndesan ni rasulu keta moti mimbuka munya abuka sabari tombi bi asikeno na dino be tembo minto biate futala o tembo because molu hameta rasulu fawla molu ikoy ba fala fa botam maka atata madina sabaro le ya bondi maka atata madina sabaro wole rasulu sallallahu alaihi wasallam wole ya bondi maka atata madina faniyama bondi maka ka samba madina nyilbe faniyale ke nimbaro be lata nyokam faniyale kan ila kafo nyoma tonya teje ma foko baro man yalon te buka baro al nene ma moy namba mbe kuma jaw folama because bankola president lo nko ila kafo nyokan NPP ning APRC la kafo nyokan faniyalo mu wokti ifilata nyokan faniyale kan man tara barola kuto nyaawo nyaala soben tayya balya man tarato nyaanya bara nendir rango tente dako because bankola president no I respect that office. So bakso jete mina min folete ja lafte yella moy bake isondo mo man fute dasade te ya mirako ka wuri ka kuma kalantangol fo ke kali ete ya mira wolo mu keati ike fanne tinya ibe fanne dankakan. Imaje bi muna imam mo fula to fo ko wolu mu mo fala leti ni wolu be tamake singa ye wala mo falo nyaadile mbe nyinin kala because altel ko TRRC ko mbe fota je fanialo anu TRRC le wala mo fafo ni atra fota TRRC a lonta wala to ko alaji kanyi ne involve ta mo fatole TRRC a lonta andal tel lota jannale TRRC benning alko TRRC fania dorne ka forward bari bi felenti imaje ndesan Allahu akbar walatna ala hey badin Gambian kolo alinga ke sabaru laluti ni yajele nintella alfa banke sabar latinu Usenu Numukunda Dabo wallahi on the 5th of December tombi fitino bota Gambia nte fango mbe nunje mbe molu kamundi kan I don't know who the guy is, so I'm just gonna tell Gambia kolom malon nakju malon bare butum betal nte fango be nunje ndesan ke kanamba abe siring akumbota abe kumbokan faka sikisiki ntata ngamuta ngai sabari akonyen na buroda nyindiminta akonyoko nyilima election o win tele a win ngai woko ita Gambia belale ngai bari nga sabari ngamira na keba ko nga sabari
ko nyen ke ba nyin diminta nyil kan hadanyile ibe kumol fulan kay ko e mantara tonya ka walati ne ka hadanyiro ke ya muta ko sembole betel bulu andun sembobe alala bulu nkay alabe min kala sama yalon ne ba ko nyoko hani nkay oto nga sabari nin sabarta ala yalon be ko sa en lafta tonyal oto alim be nga sabar do nga tu ala bulu oh ba try la kote ke request o senna afelenta I was trying network ole mansong you can try again ya kina kote ke fo abitala ba malon so back so jete iko altelum woman ka altel la agreementi altel ma wo fo pour sol baji wole nana yeta pressé so etel after sol baji ta mun to e ka fo wolbe la min kono e mari maje ma fo ko yalo ni la tole ya be imaje ma fo ko be la kayro kono because yalo ko mantra kayra kono equatorial guinea yewo lonne kat wo koy talla fali amira ibe dunia jahannaba nene la janneto folo ala bi ne sambala dami mawolon because mota fola noko ala be mo sambala arjanna wala mo sambala janna mbe kamin anticipate wolo nyintiko alama ala ye mbe samba arjanna mote mo george nola bari dunia jam fanan alaka mo halakile janni bitala fom be ngalon ke halakita because nga molu je janna milia lonko they were in a very classic life at the end ke je nyaadile dol ke sumune fawol le faw kan dol faw bi je ni tate jube ya fawte la mol ke borndi la ibukala fi yeje allahu akbar ngeen ala adorono mansoti anda doron la man sabaya be tula wallahi je bakso gate iko alkafo barolo ko altel bal sebo bunda baralla sewo tinyatale allahu akbar nga imaje biribe baro fan to fola ni baro fan ya mo balo nako nyinde sila nyinjutu tanale because wotu mo e ka faile hino kairo fonkol yalon itemu nafikiya man kutole be bala selector mba try can na kote kanak whether you will be able to come so back so jeyte mbe min folete wala mu nyinti ko sol baji ka foko baro man sol baji mutade mbe ko ndile la pour yalon baro woman sol baji muta baro man fahamu woman sol baji muta baro ya lonne ko ni baro bal telle la kumo mola ni dunia be min fola pour tonya e tama ni yartal telle be baro na fala wala dunia le be baro na fala be ko la baro na fale amra baro le nyimuta na danta barol tombi wol bebe siloka na danta barole la tombi wol bebe siloka yalon ntel mambu nko hani yaya jamen kayle ko nana you are free to come to that country and face justice as simple as that kuna problem ot fali amira ko ite baye te wulu nyami bakso you think that ko korosise wo ba ma wulu wala nyam de hydrawol wo banku din kende balu ite muneke banko na manke ya jamete sambata ta brikam yalo wala nan west coast ntelobe yabate le kono ni useless small beke dintella ngamre bakso different ntella janna brikam commissioner's office deputy commissioner west coast region bakso jait bakso wallahi billahi ila tole yanka o drone jele be nyami mbuka o jele because ntebe labanna nyami malo ntete jutula mola ala e milleka andu yalon niyaje mbe jam fola lafta ko indilal because niya fo sa fo a jutula bakso la because bakso be ten bawo gambian kolu ndella miranya wati dola ka doya bake dolu ntabi mfele mbe diamu la mbe mbulole sama jumala alon fonna nyi mbulolu bebe jolon na le kundu ala man tankalala so ntete jelela mola ala e milla moka fali yamirante fembente fanam balale malla fi minna obviously
hada madinte caring mimba fola ko nte nga fengo mimbe jambala laftala la bari be mun no la je imaje fonna modol katay ke hesal because imalla fi ilaftela kolale falling fo bukaki. Thank you Umar Jaju, thank you. So ntete jelela mole be nyami nkanna information o le fo nko ila sondo mo daso nka jele fo because ikawo minfo sol baji ay tinyaro so fete malon ko sol baji even ate Gambia fangla loi tinyal follow sol dunta service o kono with false certificate ato manke soldi karafalo mate toti karafalo matoti. Number 2, sol baji abiringa atebe yaya jamme bala kujelle o kota mi yalon ko sol baji tole fotaje mo ma foko sol baji nyanta tala ka soro. Nobody is saying that. Mota sonna wala ka sol baji muta ka samba ka soro nko ya samba ya kitin. No, Georgian. Anyway, I would not waste my time on you. Anyway, ila opinion lom. You can say that, but Intergalogo is not like that. So it's okay. You can say what you want to say. It's just recently, but I'll clarify that. So you will not bring me back. So, but you can continue on whatever you think about me or whatsoever. You know, it's up to you. I don't care because imagine Anito from Imansona ila profile. I'll tell mo kuntan sifalu imagine Georgian. Gambia jumala to moti de aya Musa Sedi ifelete nyabentela bari maji hanila profile picture ma wo keje altel mo kuntan sifa la sina mo la time always on Facebook nteni te mimbe jutu kam mola alay wolon you cannot even distract me, my brother. I'm too mature for that. Nte manke you know nte buka manipulate no wanyama bake al ya alla minke lead consultant at KMC taya nyininka who is Musa Sedi abem fole yeah boy taya jidika who is Musa Sedi bun sane mimun director general tinu Gambia drug enforcement taya nyininka who is Musa Sedi Zil director general immigration taya nyininka who is Musa Sedi mbe mo dantal le fole jam Gambia Port Authority, la former director, Mr. Isi Cham, Taya Nyininka, who is Musa Sedi. Go and ask these people. Mbeda newo da maletu. Ha, yamwe. So, nima molo imalo. Ha, nte mu fuaro, te wuluta fuara yala kono. Yes. Ha, but I was very content. Ha, Baba Job abe tonyadula mbe fanyadula. Taya Nyininka. Ha. He one time anene kodi jamadinu molanu wotumo airport ya dinna ngom fata andu wolum foddo mor fama ben yabam fati je malo wallahi ngo em fata la kodola nimmil baby birin national security up to police so civil aviation mall foi kam ngo kom fata le I'm fine man kodo nyinta nte ba man tek danka de mfa man danka. Let me tell you that. I want to talk about Gambia. Ha. So, mbemi mfola e wolo munyinti bakso jese. Eko aliala député olu londi. Mo mal buta pour kana député londi. The number one thing min keta. Gambia la ye fengo min fango dial tella motol nin kodol mil dial. It is illegal. It is illegal. So, alte peace je nola. Imagine alkal fanke ko altelle adama sindi sign. It's good for adama. Allah fae. Ko altelle ya sindi, altelle ya tina winter. Bara adama waya lodde. Ni momi ye karte o fay Gambia adama ye amantambi 150,000 people. Mi ye karte o fay adama ye.
150,000 amantambal. Where do he got the 300,000 plus? So inyanta aliye wole long. So Bakso Jete crime foul today. Kaitandi ko Adama is in the fact of Ketel Jamfa. Ngamira la Fabakar la lik audio le findita janko. Akabal kela minister leti. Abidul kela ambassador leti. Abidul kela fongol. Niano ayal ke vice president found. Woman intel sula fenna. Atelom president atelo bala man sakunda tombon. Bari ala fonyi altel APR sin kolu milu bije fa bakari nala wo gango mul jumale capable ta fam hani kake hani kansulot. Just tell me jumale capable ta imagine say ka foko ala ta kola APRC la leader mu fa bakar ngamire tel Bakso Jete ka fonu jango supreme leader. Thank you, Lamin Jete. I feel like I'm going to go. I'm not going to change. You can't get it. And I'm going to go to a kind of falling. You know, so Bakso Jete, Mbedanila Alakan Kilakan. Nobody is going to put advantage on Baro. Lafita minna wolo on Solbaji and the gang. Lafita minna let them face justice. Let them face justice. Please. Let them go and face justice. Yeah, man. So, wodronom, nite a feel ko sa baro bal jam fakan. Fete malon ko baro potanu dulalo. Mune duntani wolteba. Nkal ko tonya be baro le bulal bulata baro le noma. Nafiki yakan. Tonya fo bali yakan. Fal yamira alabe sinol. Altel sawosi lo molla Gambia. Fal kalka jele molla Gambia. Wol niyo tora wol ye fawo kono. Fal tel yamira ala dum muneti. Ala mi mu toñati altelle alo nali la la bunkon alka sibo sifa min dal nyal alka mira sifa min sotal kunkon ale gambian kol ofenle gambian kol te yam fulali ya because al man kafu toñaka ibe gambia la na fulo dila lal ba tinyal imaje konkotole malti biral tata si state house alkal be domorol alka ka gambian kol le nyawal because wol buka o sanno gambian kol jama 46 wutole Gambian kolu jama 46 wutolle sakoli banaza ndama ngete las itala molti itala bol bi arongo be pisal Gambia baro be illegal kuol di kangela wala yatinna alkonga fasa ndama ngete ya we ndama fesole baro ko basise bolodo wala yatinna malla fatela isaje mbese sise bungolodo because neman sakunda sobe o sotora kuol be falina Gambia le Gambia be kala Gambia dingol le tati. So it's up to you. Barosim nyimo be employ no dumba. Ate nyimo be employ dola. Already afa do go di nesa je kan de yabo. Bawe ko mbedogu ko do. Afo baro ko do go di Musa said la malo fa be kala flower kundulal diba. Fa be kala garden bowl diba. Fombe kara safla la domorol la balo kadu bala be mure palas dina ba on dekel no permanent secretary ndekel no director ndekel no manager ndekel no abe kera bude sai ba on tam graduate mol will graduate wol bije e ko be dogo jido la be buluje tude buluje o fa kedra problème so mimbije wolo munyinti mimfango en sambanan oh I don't know bunatina people wanted to come in but network or I don't know malo munekadade I don't know you keep trying that I'll try for more kilimbe dunano leba at least to see a discussion with me mi en sambananja wolo mu nyin KMC la commissioner mi ya lonko Musa Drame Adama Barrow ya set to target Talib Bensouda ani ngala mulu milbe do kola mbeddi amula KMC kole al nyo korosi baki alla je
ibe modolu use lale because ibe kodole dilel because baro man believe fenna ate ya mutaka tebe nyami Gambia ding bebe wala nyam andu aka succeed le so e kam min foko alinga bula commissiono nye fenke the reason momentra commissiono nye block we want it to be a public hearing nyanta Gambian kolu nyanta wala demand let the commission be public hearing. Let me take this Seku. I don't know what type of person. I'm trying to take you so that you can. This is a democratic platform. Kara nendro kede because wolo malte la moto operandit. Nendro kana okeja. Yes. Yes. Assalamu alaikum. Maalaikum salam. Ntele mo sakole banala. Yala amanki komi be I'm sorry. Mbotanga little opinion for komi. Ye fam for molie. Sakole banala mo. Sakole banna from where? From originally from Wuli. Ha Wuli mutundo le Wuli munto ila sate ofo. Ndembo sakole kundale. Sankule kunda. Sakole kunda. Azo, okay. Manjelo. Si. Okay. No yala komi kacha kono hadamadi ka kumodo fo ifa bagela kumodo bage jeno. I understand. Yo. Dying. Okay. Okay. Ndele be comment kan ne but okay. Ndele ka comment let but amanki komi like mbe against kan ne. Ya understand. Yo. Okay, yala nyin tribal issue mbe kering Gambia. Yo, komi ndala miro fe ni mol continue ta kakara anati story la kule mu abe continue la le. Gambia mol ka ko tribal le Gambia but tribalism te dun no la Gambia impossible because Gambia fulo ni sara hulole nyo futu man ni ko ni jolale nyo futu wala fo ni manja ko le nyo futu nga nyo futu le bake. Okay, so ni mo mandin ko tribalism le Gambia. Nteni na miro fe. Wota kuti me ngala ka foko asisoto no, impossible. Because Gambia do ata wele. Siole fana nganyo le futu. So mandin ko te sara kullo konola because mol ko na in political issue. Man na ko mo mandari takete la. Nkaji la han TV le kono, programme le kono mol ka foko tribalism. Impossible. Tribalism to do Gambia. Ita mo muna sidi. Nde musara hulol. Ita musara hulol. Okay. Mba fole e faole tata mbe na lifo Gambia mbe siring sara hule korda kono. Ntata mbadin dole visit ja basol je wallahi billahi tallahi sara hule muso nata yalla nay mune fa. Si. Akay ni nanno mbe mandin kolu fala. Billahi wallahi mfango be siring. Bar muso nyi mbad okay. I fair kono mbato I fair kono de I fair kono so fonta fam kay ko kari bari manyan na nyi wo fola yaaje biringa wo fay kay ko yara fa nyin ko le be de fanambulu mune te dum nyindu ka dum de na fam me de lon politiko fanto na broda yende musara kule dinga piroti mbama sara hulle e bari ngol bande e bari ngol ndeba bari fana musara hullo leti bari ndeni manni ko da manne ka ni nsabo ni si ko da manne ka kuoke ngamandi ngamuso le futu ndella sate kono ni tata je ni ma ko sara hulle sate le mi sate ko ni sate leti ibaga lonno because adin ninkeba abeka mandi ko fo tu and mandi ka muso le futuri sate ni tala be mandi ka muso leti very good so ni mol ka fo komi Gambia tribalism lebeje mandin kolni fulon ni jolan ni si ko tane mantara bendi ata keno la mo la tara dundi no la ye min fo yalo ndele afo e fana ndele fana nga fo ide a president na la mais tribalism dundi Gambia ya understand political is a individual issue ni ma NPP campaign wato kono Allah sarahule keba minna o video be janjan kan no abe sirim banta bato ay kuma kan min fo malum fo ya video jele bam fo ya moy amam beteya bari ya moy le kodi na moy le amam beteya kuma jamal le for yala manjele ngamo mention
bari odi jamal le funtina wol comme ni kata kebati kumo do be yemayno ko fo society kono ahi ya to nya aka society le tinya o mambete ya yo political time o nana ta ana tale atambita bar kumo do be je ni afo kumo mu kesoleti always akatare bom kanne tala dron ha akatala doron nite kumo fo mandin ko e ye mandin ko belema ni kumo fo sala kullo belema bar ite fele bi ini sala kullo lebela hajol tamandika ini si ko lebela hajol tamandika ko sara hulle terol de banandebul mo kende ngolo fo emele impossible nasi keno Gambia tribalism no ata dun nola because mo kata ndamu fulol bar man nga musolo bende si image ndedinga la mitati ani dinte keno ande ndelo mal mari abaraka baake mo be siari bari kontante la nala yalo ñing ndella ñim platform na alfami marata ñim platform la min keta ma fode chamti ay ñine dundin telefono ko nkana kuma jawfo nkana monen ndabe ñim programme min na ikan contrôle ni tata kuma fo jam mi yalon ko manyana ka fo ba fo la ñele muruna yela kumo dada okay yaje opinion ha nde mbaga bala mo la opinion on wala beta mo ni la opinion on forek nde kala ka fo ko ari etela opinion on mo nyinneti nde bala nta mo le so sai ñinin kala ku kilin nala because ndeni te be mo gambe anu ngalon ko gambia ko e sula bakel sai ete muneje KMC la ñin commission court ye min londe ye kuma kilin foje ko matale ko na be kisi la ay kisi ay sene mo be nyaaji ay ke public hearing di kodi ay ke public di yende ten nde hide nole yes I 100% support NPP you understand yeah but that doesn't matter like when NPP is doing something more hide lele as far as comme NPP le no yo ko kuna betani bankola and tani tilingola because president ibe pale kono bari ibe banku de bele wallahi yo amanke fana komi ko be famade hani milisiatat atelo be famade hani mel be different political parties so ni beje yenta tilinna mo bele tema so imanya ka place do tuje corruption do la jamana to men Mr. Sakoli mbe ñinin kala kukilina sain mol minulu ya lonko ike bondi la palasol to ke suspend because wolbe political party dolet andum mim party o mimbe mararola bimba fala ko NPP lo tay ite wo je mbadan ato mela kuma kundi ala Gambia kukilin be na society kono wenna banko tinya bakele bare jama nya baga jeje no ya fam ndongo le Gambia tinya muno ndongo di ya longo lonne ani bolo okay komi nte ba dingle mitati ibe tinya ro kele mbe sutura ni ne Gambia tinya longo aha longo le Gambia tinya nde mbar ni le be jang sambale be jang ndoma le be jang ni ne Gambia tinya boba kuriala inya bale to son na fola because mo ne mo akari bar ni ngolo ni ne Gambia tinya longo ni ne banko tinya o damman so sai most Gambia dingulu because ngajele port authority sign thing ye Gambia dindol le suspend with half salary ko because wolu dunta political kono eka political party le support no andum wo kono bari nada je janne police wives association ye baro fangola natalo deniko dung ababala NPP iko the police wife association is for the police women association, sorry, not the wife, the police women association equated they are 100% NPP andu wolbe service o do ko la andu Gambia dingul leke do nyati sankola so sai ne nyindol bondi la place do ye suspend ete amira wondol milu fanal be NPP muna nyanda ka kela akarobelo le shandi banko ko. Thank you my brother Tonya Robelo
yalon tonya fo bal yalo modi ko di tonya ki akarobelo le shandi banko kan okay Masakunda palaso mangi community nata meli beje bol be fundindele no palaso mu longoleti very good palaso mu longoleti momo ni man taku ni suspectera nyante kese la very good yo bari imanya na la do ban kese la ye nya la do kan thank you o man kenin tilongo thank you mari nge bo la programme bi diare ne nyinken baraka bage wa ni wado sodo nintabe kacala kay ni wado sodo lafta dunna anytime ka fokonte party killing e binala ka dun tebe lafla lete ke moti mi yalon ko mba bondira NPP ngana dinna patriot because no yaje how to call barola Masakunda nde ndano gonola ite mu UDP leti nde mu NPP member yes ngate kanu ya understand okay yebari hana fo sita aya fo ko ako government correction no be jele ibaka bang bari yenda trale ya tara okay so system o yimbe ta kan nyamenna mo jama be yaro mo ibe patila oni be government wol manke kilinti wallahi government nim okay, patio ima nyoma mo jama le may na different no long comme ndeba patio le ko en kind support yo bari man tara nin government ni ta man tara nin government ite ta fo comme ite même fu government wala be lola no o manyiya so ni tebe baro ya marla sai ni ba ya marla ite be muna fola ay konko bay Gambia banko nyi konko be jebi bake mune wo sabu president atel konko bay banko ka asaba ino nyaadi fana nyaadi ha lafse nyi ngala wala fa banku dingal la suulo mo menti fo yoleki kodo mansa bulle ni men ko kodo de mansa bulle fan yana kodo mansa bulle mansara ka banko ke fenti mansara ka banko bondi fenta yakon okay ila banku dini ni support ila banko akata nyatole inside Gambia ba outside Gambia and the support dila both side lela inside Gambia outside Gambia ina si banko sab because ni aji be Gambian ko faal be ala ka fuko na banko sembo bi abe komi abe because Gambia no bagala fukaste Gambia men ka dia ay funti anyi kana samba Gambia ni system on dele nyi nelo Gambia di hane pleno di ala mu Gambia banko kan wota wasala fay funti la fana ngata nyini aya nati Gambia ni system on ole warata hamu ndel wuluta nyinne ko ngolo lom fana so nyin ke midu programme e dia midu mbesi duwa fana mbi yo nko mbesi duwa fana mbi pempen ni mbe jube rola nasko peno fana mbe pleka ali si duwe bi fala si mbendi alama okela sarahule yani fulaya dankuto tema alama alaye wininde bi amen ba ndingole miti de seri kunna ngol won ndingole sonda sai thank you seri abaraka thank you budun kali ya jele wolo mu mbadi mati anata kan join ka kacani pour ka fanan dabulande kacani ngono mbaten tula bake mba jayla nyino mu gambiati nte tarano la political party killing so imagine sankule ye min fo jambi baro nyanta nyine fahamla so baro mo beta kela no NPPT ka foko wala nyanta tarrete la Mansakunda nimta muyti fambi go fo Ousainou Darboe ya ta fang sign ya ta vice president ya nko ya Amadou Sane Sambana to ila finance koteke ila Mansakunda amalgamate ye Mama Kande Sambana ye ministry position odia nyilmu opposition so bellet andu ila taka do ko ke Gambia le ministry position odi Mama Kande la nko ministry of health dial ama health karanya wonya ye expert kendol kabal aba fang surround la with good experts la pour ka ministry of health samba Musa Dramé bondi la Mansakunda
Aissatou Touré bondila Mansakunda, Mamboure Ndiaye bondila Mansakunda, Se Umar Faywol bondila Mansakunda. They are not working for Gambia. Bari ite fangala ya fo ko e la coalition molu wolle be siale la govo ila parliament Ibrahima Silla wolu mantara do kulete be la position le safeguard kan e mantara do ko ke kan Gambia e andum baro ngani min foye you are a brother msafo na oncle le muite kadum ini na oncle le kafutano bari mbe min fole de ibe minke ibe samba kan direction o minna ibe kelo min wulindi kan Gambia Port Authority felenti ikoy wandi dingol le samba suspension o lay be jola half salary jumale ba kekan deputy director in deputy director ma tolo mbari mbatu nga traile kunum pour ya to fonye bari wo mari ngala nyina tale mbatu nga jube fomba amari se leta nyin kinyana kote ke because leta ro nyimbe mbulu na nyin telephone dole kono mbatu nga jube because nga file ko lafta Gambia Port Authority la human resources anila deputy director anila director of operation lafta wol tolona lafta ka wol tollo ngalo jumallo mo wolti because mimbe caring Gambia Port Authority anin silo manta mo bete kala no baro support la andu nyin kende woni ya fonyelde abe banyu nun kolon amantara abe nyimim kekan pour ka baro undermine so that baro se director nyim fanan jobate bondi purate ske director alinga wo bula nko ntelu lafta Gambia dingule na Gambia palasolu maramil se palasolu sambano aliyewo molu minulu bay ay aliye suspend alko because ibe political le kono say molu minulu fanal be political kono andu ibe NPP la dum baro ikoy lafta banko rule la tonyale kan ngamira sign no ikoy bota fo kanko nga banko dingule unite yalo nganyine fo mole ja lungu ne ba fola hay ko baroko banko dingule unite ko baroka kumo min fo exactly opposite wala ba mine ala mine ko nko alkana ala kumo danko imagine just few days ko take drop ye molu taye wolu bay ye jumal le bay because he call mu opposition or let say milbe NPP lu fa sanya mi yalongo fati kata platform wolu beto akadiamu NPP to yala anda be Gambia Port Authority wolu du fo barole ka ojo ala kodol ngamre Gambia taxpayers le ka jo e ka wondon jo nyami baro imantara mararo ke kam banko kan tonyaka i fangle be banko maro kolen le fang bulu so ka foko o director ya kele baro ma kalamute telon president fo ya jamme kudol milbe ka fa ka taraje but he is the commander in chief so ni lafta banko mol unite la this is not the way ibake kanyami ikadiamu le dron coming ko pour outside wall ya moy ko ha nyin alafta nyinela but wol intelligently they have their representatives in the country wala representatives sol ye jiko lonne e kam mimfo ani kam nyami wol ke jiko wol ye wolon you cannot camouflage them nko wo international press la atina han sol baji yamuta fo gambian ko la cry wonte will baro even walk aita singola kata kanilai fo ya jamela molia wala bina banko bebula la kasaro kono because ala security wolle keta tolewti mela do ko lo ninta mu barola personal ADC ti wolungo wallahi hana ko nyiko lo banta nin seni jamme nyoje bunkono mba fola te kala ni anu je fanto yen saf yen bay bari ntete tarlala ADC yala pour ateni moye dum bunkono nyama privately ni tata fanu jedu walla ya lipa ko ngoto je walla ku kala jedu the blame is coming to the ADC
bari butung ila miro ma wara because he beba no ka malaf bol ngo not the president palaso le south ni enteke president la ADC ka foko nimboda president bala. Do you know how many doors are going to open? Ntebe na do ko kala with sincerity. Ntamantara kala ka president nyako no dube mbenna do ko le kala nyama bari anin seni jamme mo flolo dunda bungo kon simply because munum ayalon ko ntenga kuwo kuka ka likle bari baro mo get la ko likin di fawla ke fawla ko likin ngamre de fawla ka diam ngamira lungu minne botana Nigeria biri ta de press conference ye munefo iko Buhari fawla ko ete ko bari la molbe sambala kitiola because ya lon ne ye minke Buhari ya lon ne ye minke bari ma je dai off fo mole off ngamre fawla dale off ka furewolu ko wuri jumala yaf ngamre dale yaf idingo la sacrifice jumala yaf ngamre dale yaf yo bari bankola kuo mi ya lon ko audit report ol be fintikan iman son na femfola a felenti koteke almost 114 million mi ya lon ko samate ila health minister anala mol yenna kodo be sunya fati tata manyo nyini wo kodo kono wo audit report o felenti tous wona dara bari ko ka commission ole set to go for a hard working Gambian citizen baro be danila janning nyin kiti ko be banna because baro iyalo ne katko Gambia dingulu you are not the choice of them yewo lonne do not force yourself itele famo daya fo biri botanon tola iko mole ko eko modo e hameta kudola ila kaira tije ni e famo forcer andi be fam forcer ol ye kumo min fo exactly bibe wala ke kan Gambia dingulu ini IEC and in the Justice Department lata nyokan because Justice Department there could be independency there more credible lingol lebe do ko la wodulato bari nyim 5 joji solu fanalu nta fola noko ye minke foi bele agrita unanimously for 2 man agree 3 agrita for 4 agrita 1 man agree malon jumale agrita malon jumale ma agree but in time abe lonnale niaje ko justice should be separated from anybody. President Nombang mo mbe nyanta kanya na tonya koto. Na Justice Department Gambia dinglu man satisfy aliye minke on UDP's petition. Alinyante petition on lamoela. But for technicalities kafo ko mambaro saf ha baro makalam. Sa barola loyal ya lo nyadile. Inataka baro represent at the court. Mimbe caring ali tonya sabatin na bankoka bi Asan Jallow Gambia dingul lafta tonya min kelela pour tonya e sabati bankoka amanke ko UDP amanke APRC amanke parti wo parti ding ko pour tonya e saf Gambia a felenti bi wo tonya fo baliyale be tamaka Gambia Port Authority you contributed in that ni banko tinyata you contributed in that because ngal londi pour ale tonya le fasa na bankoka al kanala moka ni ajen kete fango tofo Asan Jallow I am very much disappointed in you because nitemu credible jojoti itebe searing wo 5 panel on yin kono idingo ketak another defense counsel from the opposite side I fonko nso but ethically molka jere fojang ifango yo jube ngamire idingo imallafi ite ila kuye tambi dingo la ilaftale idingo tambila you want idingo ite manke no mint ayke woti ilafta walal so how can you go against idingo andung kuoku transpired and sa fono loko yedingo le use to meet you because idingo kai any odd time lumber amanke odd time to wasita no yale any time appointment any time he can visit you any time but ila moral nite mela integrity respect inyanta Gambia loi o respect lale
ñine keta jan TRRC Dr. Cissé biring mama fenke jobate mo lamin jobate nata je akwa do malo ate a fango bondile a fango withdraw ay adle sources tambindi ate a dale fango be bondi wo hiarin nyin koto so decision wo min be tata je ate is not part of it fona tarta je in secretly mamillo bar biraya lonko biraya okay modol ya konde nko morally I minke wole nyanta the moral aspect janni bita folako ha badi ngolo wala tina malafi ay nyim defender afenka ada be bondi so ay Asan Jallow nyanta ka wolake a felenti bi na judiciary be ke kam fe adulati na judiciary be ke kam fe adulati na judiciary wo be ke kam fe adulati so ale lead council mean select to go prate ke lead council te at that commission at KMC selection criteria malo but what we want to hear public hearing la for public hearing la for God's sake and Talib you need to demand for that a lot demand ko we want public hearing pour I televise journalists will have to get access to it Mam said Jallow Mam said du kar ngeen daan ite fan sutura afo Musa Dramé ite corruptal ite no la je ite o fodron isa je daha tell him that please ha ye fam bonde Mam said ite la bita mo kisi la pour fo sénata fo man sénata Mam said ite ni alanin kilatem ngoy be kalila alquranol Momodou Mbalo nte la family mun na family lati man la fay destroy your family is my family wallahi billahi kane kali alquran ola ibita do ko min kala jati nyala Musa Dramé ya fil ka be manipulate no lale bari nyanta millon na wolo nyindi ko lunne be sila ibe singol sitila nyobala ko be detal sitila nyobala nyami mitar woro lay be kala wala kono be kala wala kono andi be jindile la dinko kono ni Gambia du nyoto yete use Gambia du nyoto because you want to satisfy Barrow ni a promise palaso la higher position la at the judiciary ni alondo be bule basotla na harjew be le basotla kana so ye use itati la 40 senengolek inata ye la 40 seneyari ngolek ni Musa Dramé lafte injus la ka fuko mbekeno le dile la because I feel ko dawda diata te bi asikeno di molaje my brother bribe wulule nin kenama wulu inin dalasi ma wulu ni aje mbenyim fole you are my brother ni aje mbenyim fole you are my brother Talib is working very hard pour que the life of the KMC people ka falling the life of Gambians ka falling don't be somebody mimbe wo block la wo mo bela hakote kunne bala amam possible ñine ka tinna e ka moje wati killing yaaje silo kan ana sinken sen e ya nyaale mata dol beje mbuka ñoo ñinin ka mu neketalo hadama dingul la hako the thousands of hundreds of thousands of people mimbe KMC ma foko e be contenta Talib la kuola bar min contenta Talib la kuola wala siata Barrow Talib ye motolu sambana janne ye government de ñinin karo ma koy ro ñinin ka government bulu pour aller juti we fa dila ye o motol findindi balanta because of he's an opposition he have to take taxpayers 13 million and wo alafta silole dokula o kodola fo e o project ko bedda they have to bring this moto pour ka Serekunda seneyande ka kordal kono seneyande kam balitolu bonde mbenga jele Talibbe doko minke kan adat ba kote dumping site Musa Dramé ni momo salita Gambian kolu alinga dua ni yatara ko ye nyin commissiono setto nyale kan Gambia la nafale biye alama wo mari ay tanyar ni yatara Gambia la nafati je foybe molde kungol target kam because of political reason itelmir baake ka alama alaye be malundi alaye halaki alanga o dua mute kamma
amanke kon silata nyillalde molma la fitina la Gambia, but these people ibe fitino le nyinin kan Gambian ko bar mba fala Gambian ko al nga sabari. We will stand for Talib andu ngalo ne ko Talib be toñala kan te manke toledi Talib te tarra Gambian ko la nafulo tiñala nte ko be Talib defend la billahi wallahi I will not do it. Ni yaje baro molumal la fila imang sobe yala ko Talib sobe yata nyami. This is very simple. Ni atre do ko keno ko Talib ye do ko kenu nyami ite ñu struggle be kala. Wallahi ite ñu struggle kala. Wallahi baro ni Talib soto e bala do ko la. Yamira ko ñine bati nan la Talib be forcer la ba fala mbota UDP le ndara NPP. Well otuta Talib le bulu. Atuta Talib le bulde. Ntema mo break momo lafta taleta bari ntenga lon ko momo ya lon ko lafta toñale fasata andu reason le atine ka UDP follow anene te jijala. So finally mina min fola mole ja wolom nyinti ko NPP APRC NPP inila coalition molu be ibe la palaso lu dila nyami amanken tella hajite al nga focus na patio kan ngallamo na patio alfal be step sol minul takan minul ka safero ke ba fola ko ha na tella pati alfalu man Dr. Bari Jabi bari mari jobata ya jabi le fenke ya jabi nko mbal danila alkakan na pati alfalu doya altel mil ka safero ke Facebook oto alka diamu alka audio lu dada alkana na pati alfalu doya sinya jello mun na alfal be fintila kayitandi ko ntella patio manke tribalist parties allafte muneke mo kuntangul ye finti mini yalon ko lafta credibility sotola ni UDP la pour barose ke no palaso e kaltel brain was ni woli la nonsense diamo kalka finti alka safero kalka foko weara di UDP executives andal kana safalla safero kono ko although ngal respect le almay respect mansilal nyaade mbedannal ye woleto NPP UDP a felenti UDP a letter of fintindi anybody min lafita député ya nyinine ko ya apply Gambia ding ibe ila tundo kan ikoni lafita député ya la Gambia ko ya apply al nga focus na patio kan alba fola dolbe audio findin le ba fola ko NPP kol ko ye min plan ni député carte fayo ni fenke jana adunta jana bota jana abe kuma kuntan altelle ka NPP fanso ideal because NPP wol buka idea bondi no fay bara nal yalla ideal dila e ka wala tay ka bond image sai ka mune fali mbe ku kele la fanan député carte fayo wo bal silande kan UDP biring NPP ko itelle winda ala fonye UDP ka jumal le tata minunu nata palasi ñino la wala bita bar mil nata pour ka banko bondi toñaka woltita ala hani janninja oto alinga na tundo molu alinga fawlo regroup ngaitandi ko ntel benna banko bondi lale andu minul fanal kafu ko nafa tala kata carte fayala alwo diamu sifabul na diata lal kana fay nkal telde be complain kanko Gambia colère ibajira ko baro ala député wol da masina yeta sije ku diata na draft constitution de sa be mutaya be falling min diata yo keje al kafu mo len carte fa mo be alon ko carte fayo ni silo manta Gambia fali amira UDP be nyinke kan ko UDP laftale ya foko baro boytale UDP NIC UDP lafta toñale tamandela pour wo toña isa to molu bulu UDP la nyin alfalu bi tala lamin dambondi bale ntena altelun kamune ka lamin dambondi bala dimbaya tous solo sandeng ale honorable fama fa Keba Koli ale Femi Peters ale
fali amira ko nyilie nyin do kule pour palaso kamaba ni wonte femi pitas bira bota je abadi iba falal ko dingo nana wena ala palaso to hey UDP manke woti UDP lafta toñale tama banko ga UDP mantere ngokundu kan ka fuko sen dabo nyanta kala president olati UDP lafta toñal so momo ya lon ko lafta toñala nyim banko kan you will continue to fight for that truth ñi lakku kalantantati nan leta so alnga sabari amanke jote yati de alnga sabari nganna alfalu lamoy andum na alfalu ye min safe about the judiciary inyanta wala safela de la alfalu mu alfa responsible lingol leti amanke koy silata de imaje iman satisfy sign judiciary reviewing ne beta kela alali nya kasi nyin ku kuntan la journalistol ka minul save kunu ya Sidi Njai la kumo mimfo e ba fala ko Sidi Njai keta minister de fenketen is the most unpopular minister ala minister ya fama recognize wolu bemu pour que ko say mbatunge satisfy ni wala itel bina min kele ye woke itel mo kilon le bina findile bina Sidi Njai kumandile ya interview min diata ya foje alali nya kasila alkaka somnyil ka al downplay ala itandila ko ntelu fanalu de hanna londo manta university manta college bari fanalu we have an understanding nko fali amira ko londo dum minta university ba minta university nyanta horomal he or she work very hard to get that bari londo ala ka wodi so alnga itandila kon tellement que albaham yumuti we understand very well muna alkamin aliyem mun jannal balla ko mo fanfala ngalon corruption o min bebe gambe image Guinea Bissau fintita wala tulu ko Gambia ntella molu ntella tulo Gambia ye mun agreement keje malo Guinea Bissau ko lol manke danka moltide image ya itandi ko Macky Sall will not control them iko namol la salary le increase jelu salary increment jelu Gambia dingu be nyanta baro fango nyinin kala na 10% o minga kabe karadi la Gambia la ale a 10% o kadummi a 10% o le muntuma la a lasta adila atele la hidal so alnga focus ngalla moy na kebal ko ila fita iko justice department itelbe wolat na diate ye tonya tamandi na diate kana tonya tamandi bar lunne be sile te tarrawo dulato itel fanal te tarlaje ye min barabe lonnale ku keta be lonna andu ibe fala konta be fala nyamin koyta be fala nyamin mbebi tala ala yale ye banko be nakari banko la tonya fo baliya ke ka fo ko fodi pour banko la peace ni lafta peace le be tonya tananda nyim banko is very big divided molbe divide him back. How can you unite people? Oto nyim man sakundale nyanta tasla nyim 5 oppositional mil belote yebe dundi ban sakunda kon adama e continue press de yala nyim 5 oppositional be na ay be traman sakunda kon ni alon ko jannibe election do kala andu na IEC have to be scrutinized. IEC from the watchman mimbeje up to the last person in Yantele ya be bondije ya be flush out. We cannot trust them. Na fresh registration okay ni wo be kela nga lonne ko bankol be parere ne pour kam mako nga fresh registration okay na banko is been polarized na banko fitino le beje na banko kam molle ye dabula na kol kono minul ya lonko e manyane dabula la je nga kairo bele dila la na banko kan andu lafitala niyesi na banko kan kaira ni kaira mo kana mo batan bari bem batandi kan na banko kan ne mune hatinna luntango e malbaliya
fo yeta lon te la rangoto ikanna carte o nyini pour kam balante le bulu ka foko mal nte laftale mimman bete a wesi la banko ka banko dingul kango malaf way tame la banko ka almantra fitina bondol laba ngamira futanko le sita jang ye news to ya fo janko hay laftala adam baro yetel mako ka dum KMC yetel batande ye batande munela ye batande munela futanko lu tonko wo tonko ista ya fo be marsandi lo lawo tonko wo tonko ista fo be marsandi lo la je so ni koy wuli jang bi ko itatale ye carteol nyini ye carteol fa adama ye malbal malu al si hekatude gine la carte fa ki jere gambian jumal tatela rangoto ni lomu luntawol te milimal la fi milte kayra jele nyala so IEC haniyata e fresh election o be kala voters card kutol lebe nyininna can bring Senator Trawale on camera. The person you invite need to download the latest version of the Facebook app to join the live. Okay, Sana. It is saying you need to download the new version of Facebook app. New one it connect nola. It's telling me that. So nyine biye. So let's focus. Continue. Ngana alfalu lamoy nge horoma baki nge bunya. So mina danna janne sere kundan kolu KMC kolu alta alye finti aliya yitandiko alpareta minna jante sonnala kam mo furonade e maaje ko baroko fa barindi non bamba to alafta wala ke KMC la ci fonkoti meyoti wala be lola itella NPP bodo wota sere kundan kolle bulu KMC kolu abal bulu ngal tele alo fo talibi al nafa fa mal nafa altelle alo ay employment o min aya baywo godulato aya la marché wolu data cool household lotali cool household lotali fonko fen jamal bi je mili alon ko talib is doing it altele alon alla silol be dada kan alla balunya be bete kan namanki ko man sakunda be balu koleya min yor kam gambia dingul ka bar talib did very well for those people altele alon kana adama baro barni sindije alla nyattank kodo e kana bedundi NPP kunto e KMC yetake NPP biroti atutal buru KMC kolu Halifa Salate sonna diam la nyun kola de baratalo mimbe keri bawa ali amutako yalon yaya jamme natale e ko anin PPP kolle be nyola ay anin sojarol dunda nyole e kanin sojarol le be nyola anin studenol dunda nyole ko ha anin PPP dingol le opposition dingol le be nyola barsila labunna jano jumala ka kolar ya tu jumale otal nganna banko kele tonya kan so public hearing Gambian want to know alieni mo kuntaul mil sambana alkalbe wolle kala nyin commissiono nyaatilion la mam set ifan sutura mam set ifan sutura ite be koropri nyami ite ko min beke area council te Gambia man dami mai man tinyaro ke dami man kodo sunya dami ite ko ite bita modo senen late mam set so na broda mbalo well it's just an advice. Don't allow to be used if I'm bonding in kono. In my experience, soto and we man na tarla woto. Itela alon dalila jumalati ne yena ti je recommendation of botamun dolato itela wolong. Ine alanin kila tema do not destroy your family. Kana foko be musa dramera tribal sentiment kelo kelai. Don't do it. You are from a decent family. You are from a decent family. You are a friend. You are a brother. You are a comrade. Thank you. Allah barak. Mbedan na janne. Mbemo be tentula. Mile jubero ko mile commentol safe. Nyim platform is a responsible platform. Mbenna chairman o kontona ma for the cham anala family anala musukende ba. Madam Loli Cham Sonko. Madam Loli Sonko Cham. Mba kontona bake. Mba fole ko esi sabari. Mba fola Gambian ko mumela be alnga jam fanendi rola. Nganendiro tuje ya manke solution nendiro manke solution
ninteni tela ko manta mbe tula jele parinte nenna nte ba nenna nte koto nenna nte la mon nenna so alnga nendir ko tuje let's come together mbe ko nga bankole je na banku je nyal si fata nole opposition manke banku ding jawdi opposition ya manke banku ding jawdi kuyati so na justice department our country is in your hand. Our country is solely in your hand, and the Justice Department fell into a compromise. We want justice in that country. Na audit report all Adama Barrow, you have to act on them. Adama Barrow, munati ne itema anti-corruption committee dundino Gambia hani sign. Because it found on corruption or almamot, it Adam. Well, mbedan na jam. Ala baraka mbe mo be tentu lambal jayla alla la boy ko nyima kan budun fo wati do ne wato sotuta time to time mbe karna la na kacha na UDP petition sa atata atata judicial review le andungo ngamin kala mutaje I think ngamira 7 judges like asial including the 5 Supreme Court judges imantra takan kitila pitala ya kacha kambia ding la sololom pour ko nyi yana kiti dula so nga believe ko ite lola wo nyato so wala mun na kumoti wo ko ton te jam fala je baake bare benna loyal tentula baake mbe jayla benna party leader mba tentula mba jayla one thing mba folan mba maye aji yamu ndaw yabo because ngajala dingo mingeta lamin wa yabo de aya safe ko bila mala bad date otomba fola yaboy happy birthday to you alama ala ya susima ya bala mesi live long with good health alama ala ila natomu menti alama ala yake fo ifanalu sisi e UDP mansa kundaje ni muske bal barara gambel so aji yamu ndaw yabo yaboy. Thank you very much. Mbafole, happy birthday to you. Enjoy your day. Allah baraka.